Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Халкъыбызны къара кюню кёчгюнчюлюкню эсге тюшюре. Къарачай шахар бла Учкекенде эсгертмелеге гокка хансла салып, ёлгенлеге дуа окъудула. Халкъыбызны белгили уланы, кёп джылланы республиканы почта къуллугъуну директору болуп ишлеп тургъан Гербекованы Бекмурзаны джашы Нюрлю ауушханды. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да адамланы санын джазыу барады. Чапаевское элде анга аслам юс бёледиле. Халкъыбызны къара кюню 2 ноябрда Гитче Къарачай районда эмда Къарачай шахарда кёчгюнчюлюкге аталгъан мемориал комплексге барып, республиканы джамагъат-политика къуллукъчулары сюргюнде зарауатлыкъны сынап джан берген ахлуларыбызгъа эсге тюшюре, дуа окъуп, эсгертмеге гокка хансла салдыла. Коронавирус ауруу уллу джарсыу салгъаны себепли республикада да алгъын джылладача джыйылыула, митингле болмазгъа деп оноу этилгенди. Алай болса да, республиканы башчысы Темрезланы Рашид, дагъыда бир бёлек адам Гитче Къарачай районда кёчгюнчюлюкге аталгъан эсгертмеге гокка хансла салдыла. Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы, Къарачай-Черкесияны муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи тыш джуртлада къалгъанлагъа дуа этди. Муну магъанасы не зат? Сабийле унутмазча, билирча, быллай кюнле болгъанын, аны ючюн этебиз. Ансы муну бир башха тюрлю бир зат этип, кёргюзюп, аллай этгенибиз джокъду. Аллах сакъласын, быллай кюнлерибизни Аллах келтирмесин. Аллах буюрмасын быллай кюнлени бизге башха. Ма быланы уа эсге тутуп, быллай болмазча, аны этип турургъа керекбиз. Къарачай миллетни ма бюгюнден уллу къыйынлыкъ кюню болмагъанды. 43-чю джыл. Мен 6 джыл толуп кетгенме мен мындан. Анам харип абдез алып намаз къыла тургъанын кёреди да, къыргъыз къатын бла джашы: «Ой, была муслиман экен, муслиман экен. Была адам эт джеймейди, была муслиман экен, намаз къылып джатыр», — деп, ма аны айтханлары бюгюн-бюгече джюрегимде турады. Дунияны башында, джамагъат, мен сизден тилерим, уллу Аллахдан тилейме. Сизден да тилейме, бир-биригизни сюйюгюз, бир-биригизни тутугъуз, бир-биригизге эрши болмагъыз. Не бек, не бек сюелгенигизни хатер этигиз, болушугъуз онгсузгъа, къарыусузгъа. Аллахны аллында джарыкъ бетли болурсуз барыгъыз да. Ол себепден мен сизден тилерим, уллугъа уллуча, гитчеге гитче, къартха къартча, тиширыугъа тиширыуча, къыз тиширыугъа къыз тиширыуча, кесигизни ма алайгъа къурап, алайгъа тутаргъа, аланы тутаргъа неме этигиз. Аллаху Таала Аллах кесин адепден, намысдан айырмасын. Къууанч бла джашагъыз. Къарачай шахарда кёчгюнчюлюкге аталгъан мемориал комплексде огъунакъ джазылгъанды: сюргюн джыллада ачлыкъдан, аурууладан, сууукъдан, башха къыйынлыкъланы кёлтюралмай 44 мингден аслам адам къырылгъанды. Ма аланы тюз эки этип джартысы, 22 минги гюнахлары болмагъан сабийле болгъандыла. Ала кимге хата этген болур элле? Алай а ол соруу джууапсыз къалады. Бир юйдеги къалгъан болмаз Азияда адамы ёлмеген, юйдегилери бла къырылгъан, кебинликсиз асыралгъан, дуасы окъулмагъан. Ол оюмларын да билдире мемориалгъа келген джамагъат. Аланы ичлеринде Къарачай-Черкес Республиканы парламентини председатели Иванов Александр, Къарачай районну башчысы Къушетерланы Спартак, дагъыда башхала. Джыйылгъанла мемориалгъа гокка хансла салдыла. Бу затны магъанасы бизни миллетге бек уллуду. Не этип да, къарт да, джаш да, эр киши да, тиширыу да, не зат да этип, къарыуундан келген, кючюнден келгенин ёсюп келген тёлюге билдирирге керекди. Аллай къыйынлыкъланы ётгенди миллет. Хаманда былай машинала бла, бюгюн джашла, къызла да машинала бла айланып, къайдан, не сюрени кийип, не сюрени ашап, андан сора джашау джокъду дегенча, аллай бизни миллетде къауум адам барды. Ала билирге керекди, хаманда алай джашау болуп турмагъан. Бизни миллет, къой эсенг, бир миллетге да дунияны башында, джер юсюнде аллай къыйынлыкъ джетмезге керекди. Ол себепден бизни организацияны, бизни кюрешгенибиз болмасын кишиде да бу зат деп. Особенно бизни миллетни джаш тёлюсю унутмасын тарихибизни деп. Ма бу миллетни эм къара кюнюдю бюгюн. Чыртдан да хапарлары болмай, джашлары, аталары къазауатда тургъанлай, келип кече бла эллени тёгереклерин алып, сагъат 5-ден башлап юйлеге, Ючеулен келелле. Бири тамада, эки солдат. Мени анам Къумуш башында къошда болгъан. Мында юйюбюз болгъан Къумушда. Юйге бир къарап келейим деп бери тюшгенлей, танг аласындан машинала келелле. Сора муну хапары болмайды. Машинала келгенле, 38-чи жыл лишон деп кёчюргенле да. Аллайланы кёчюре боллам деп тургъанлай, машина келеди да тохтайды, дейди. Сора машинаны бери, аты Саният болгъан анамы. Саният, бери мин, бери мин, кёчюрюп баралла. Да къалай кёчюрюп баралла, мен не этгенме, дейди. Да алайды приказ, мин бери, дейди. Сора мени тебирегенлей. Ары къайт да, къолунга бир жукъ ала мин, къургъакълай минме, кёчюп барабыз, дейди. Сора ары къайтхандан сора Зингер деп, Зингер деп машинасы болгъан. Аны тартып, резинин дёнюп, аны бла минип кетди машинагъа. Сора атамы къарнашы чабып барып, бир мешокну, артыкчыкъны ала тебирегенлей. Аны да тюбю жыртылады да, сора солдат аны да атдырады. Ол да жукъ да алмай минип кетеди. Кёчгюнчюлюкча къыйынлыкъла ёмюрде да унутулмайла, жюреклени кемире жашайдыла. Ол бизни халкъыбызны ётген кюнюдю, тарихиди. Аллах энди быллай къыйынлыкъны миллетибизге кёргюзтмесин. Жангёзлени Медина, Бердиланы Расул, Жегутанов Роберт, «Жангылыкъла», Къарачай, Гитче Къарачай район. Халкъыбызны къара кюню эсибизде кёпге къаллыкъ тарих бетин унутмай, республиканы библиотекасыны ичинде да бу кюнлеге аталып жазылгъан китапладан, газетледен, журналладан кёрмюч ачылгъанды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Хар бир адамны кесини жашау жолу бир китапды десек, жангыллыкъ болмазбыз. Алай а кёчгюнчюлюкге барып, андан бери къайтхан адамларыбызны къуру бир кюнлерин огъунакъ, анда кёрген къыйынлыкъны, сынагъанланы жазып тебиресек, бир китапдан да озуп талай боллукъду. Бюгюн республиканы ара библиотекасында кёчгюнчюлюкге аталгъан китап выставкагъа къараргъа келген Къарачай-Черкес илму-гуманитар институтну къуллукъчусу, филология илмуланы доктору Эркеланы Фатима бла ушакъ этебиз. Ноябрь айы жууукълашып келсе, хар къарачай юйдегини жюреги чанчырча, ёмюрлюкге унутулмагъан жарасы ачылгъан этеди. Ачыкъ жара болады, унутула келген жара. Бу унутулмазлыкъ къыйынлыкъ хар къарачай юйдегиде ёмюрлюкде унутулмазча жара салгъанды. Эмчекде сабийлени, терен къартланы, бир адамны аямайын алай тургъанлай миллетни кёчюргендиле. Кёчюрген заманны кёзюуюне 22 минг сабий ачдан ёлгенди. Билинмей къалгъан кёп адам болур, анасыз, атасыз, сабийсиз къалгъан миллетими жарасы бюгюн, бюгече да бителмейди. Ол затланы биз унутсакъ, бизни ёлюп кетген ол къадар анамызны аллына не деп барлыкъбыз деп мен сагъыш этеме. Мен бу кёчгюнчюлюк эсиме тюшсе, 2 ноябрь, кесими анамы эсиме тюшюреме. Кёчген заманда 12 жыл болгъанды анама. 12 жылдан 27 жылына дери алчы болуп, тюзледе мамукъ жыйгъанды. Бюгюн кёзюм бла къарасам анамы жашауuna, мени анамы сабийлиги болмагъанды. Жашлыгъы болмагъанды, гинжи ойнамагъанды, эркеленмегенди, жашауу аманла кетгенди, тюзледе мамукъ жыйып. Сора алчылыкъда геройлукъну бермез ючюннге мени анама къумач бергендиле, аны. Сора ол къумачны къууанып анама, сабий къарнашыма, эгечиме кийим тикдирем деп юйге алып келип, къууанып берселе, бютеу берилген бязны кесиме тийип этерге къоркъдукъ, дейди. Не ючюн десенг, хоншу тийре, узбек, къазакъ, ол берилген затха да кёлтюралмай, былай нек берилген дегенча къаралгъаны себепли, узбек анам деп, былай къатыбызда бир иги узбек тиширыу бар эди, дейди. Ол алай айтды, дейди. Зубайда анама айтды, дейди. Муну алып келген затындан да былай ол жут тапмай тургъан узбеклеге да былай бир кёлек, кёнчек киерсиз деп берсегиз а, ансы не болад, не хата болад деп алай айтхан эди, дейди. Ма ол алып келгенинден да жыртып-жыртып алагъа берсе, жюрегим аны бир бек кюч тие эди, дейди. Ол сабий заманымдан алай къыйналып этгеним. Сора бир кружка билямукъну затын алсала, ичип башласам, ачдан аны кесим ичип къоярма деп къоркъгъандан анга къарамай алып келе эдим, дейди гитче къарнашы Рамазан. Дунияны башына къыйынлыкъ кишиге соруп келмейди. Бюгюнлюкде къыйынлыкъ ауруу бла келгенди, дейди Фатима. Ма бюгюн кюнлюкде джетген къыйынлыкъны бизни миллетге, энтда да бизни поколениягъа, ма бу джаш тёлюге да, бизге да, бизни миллетибизге да, саулай дуниягъа да келген къыйынлыкъды. Алай депортациядан да бир тюрлю бир уллу къыйынлыкъ келгенди да, кърал айтханны да этиб, адам кёб да джыйылмай, кесибизни да сакълаб, бу ачха джюрютген, баш джюрютген джашларыбыз онгсуз юйдегилени унутуб къоймай, ма миллетибиз аз болуб, талай джылдан анасыз болуб сабийле, атасыз болуб, ма бюгюн да келгенди бир тюрлю къыйынлыкъ. Ма аны эсгериб, къарачай миллетиме айтырым, излерим, тилерим барды бюгюн. Ма бу депортацияны айтыб тургъанча, талай джылдан да ма бу къыйынлыкъ келген эди да, миллет къырылгъанды деб айтыргъа керек тюл. Бюгюн миллетни бирикдириб, Къарачайым, къарачай джашла, къызла, рысхы джюрютген, онглу, барыбыз да биригиб, миллетибизни джакълар къайгъы этерге керекбиз. Къарыулары джетмей, дарман алалмай тургъанлагъа болушургъа керекбиз. Хоншу-тийре не болгъанды деб тёгерегибизге къараргъа керекбиз. Ма бюгюн да ма бу уллу къыйынлыкъ келиб турады миллетге. Мен бек ачыйма, мен кюеме, энтда талай джылдан джерсиз да, тилсиз да, миллетсиз да къалыб, къуру историяда къалыб кетергеми тебрегенди бизни миллет деб бек уллу джарсыйма. Къарачай ызына къайтыб келгенли 44 джыл болады. Аллай бир заман кетгенден сора да, муну неге айтыб турасыз, болду, бошалды дегенле кёбдюле. Алай а биз аны унутуб къояллыкъ тюлбюз, ол бизни тарихибизди. Анда 44 мингден аслам адам ёлгенди. Энтда да анда 10 мингден аслам адамыбыз келалмай турадыла. Бизнича гитче миллетге ол бек уллу заранды. Халкечилени Зумрат, Харченко Руслан, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. 4 ноября, в День народного единства, ВГТРК представляет Всероссийский онлайн-марафон «Славься, Отечество». Летопись великой страны, мозаика религий и культур, имена выдающихся соотечественников, сплочение народов. В ознаменование грандиозных событий общей истории праздничный телемарафон продлится 16 часов 12 минут и будет доступен на всероссийской мультимедийной платформе смотрим.ру, окружных телеканалах холдинга и всех электронных ресурсах региональных филиалов ВГТРК. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукске, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акыт Курпнила аӡы агаазаҭрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла егьи амгӀвақәа рыҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Бушуу хапар. Халкъыбызны белгили уланы, кёп джылланы джууаплы къуллукълада ишлеб, миллетибизни джашау болумун игилендириуде, культураны, тен, тил байлыгъыны кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан тири джашыбыз Гербекланы Бекмурзаны джашы нюрлю джашаудан кетгенине терен бушуу этебиз. 64-чю джылында бизни арабыздан кетди белгили джамагъат, политика къуллукъчу, джуртун, миллетин бек сюйген адам Гербекланы Бекмурзаны джашы Нюрлю. Аны ауушханына биз барыбыз да ачыкъ джюрегибизден терен бушуу этебиз. Нюрлю джарсыулары болгъан адамлагъа джан аурутуб, уллу-гитче деб къарамайын, эс бёлюб, къолундан келген болушлукъну этиб тургъанды. Арт джыллада республиканы почта къуллугъуну тамадасы болуб ишлеб, кесини борчун джууаплы толтургъанды. Нюрлю халкъыбызны джигитлигин, адетин, намысын сакълар джанындан кёб иш этгенди. Гербекланы Нюрлю халкъына ариу къуллукъ этген белгили, онглу уланларыбызны бири эди. Ол кёб джылланы Почта Россияны Къарачай-Черкесияда бёлюмюне башчылыкъ этген эди. Халкъын сюйген, халкъына игилик, ашхылыкъ теджеген, къуру да ал сафлада барыргъа юреннген адам, ол къуллугъунда да миллетине ашхылыгъын, хайырын джукъдура биле эди. Анга шагъатлыкъ этген бир юлгю келтирейим. Белгили поэтибиз, Кавказны джырчысы Семенлени Джырчы Исмайылны 120 джыллыгъын белгилейбиз. Ол кёзюуде Нюрлю ара шахаргъа тамадаларына сёлешиб, конвертни тышына «120 джыл болгъанды Джырчы Исмайылгъа» деб, аллай конверт чыгъаргъан эди. Сора аны юсюнде алай джазылыб эди: «Карачаевский поэт, мыслитель, философ» деб. Бизни сартын ол миллетге бек уллу джумушду. Ол конвертле бютеу Эресейге джайылгъан элле. Андан сора да бир кере къууаныб, Тюркден къайтыб келгенден сора бир хапар айтханы эсимдеди. Халкъыны юсюнден иги затны эшитсе, ол сабийча къууана биле эди. Тюркге Къулийланы Къайсынны юбилейи бла байламлы Къабарты-Малкъардан да, Къарачай-Черкесиядан да талай адам болуб баргъандыла, аланы ичинде Нюрлю да болгъанды. Нюрлю айтханнга кёре, бир джерде олтуруб тургъанлай, биреулен ёрге туруб: «Энди уа бусагъатда къыл къобузда бизни джырчыбыз бурун тюрк джырны джырлайды», — деб баямлагъанды. Нюрлю айтады: «Къарасам, бизнича, туура къарачайча джырлаб башлайды», — дейди. Асыры къууаннгандан не этерге билмейин, секириб ёрге туруб: «Да бу бизни тилибизди, бу къарачай-малкъар тилди», — дегенимде: «Да хо, билебиз биз аны», — деб алай айтхан эди. Нюрлю кеси да Ататюрк, тюркню тили тас болгъанында, «Къарачайлылагъа барыгъыз да, къарачайлыладан тилибизни алыгъыз, излегиз», — деб бош айтмагъанына толу шагъатлыкъ этген затны кёрдюм, деб къууаныб келиб хапар айтхан эди «Къарачай» газетни редакциясында. Алайды да, энтда да ол миллетине кёб зат этерик эди, кёб зат бла къууандырлыкъ эди. Арт кёзюуде кеси да чыгъармачылыкъ иш бла кюрешиб башлагъан эди. Къарачай-Черкесияны эллери къачан къуралгъанларын, аланы тарихлери къалай башланнганларын, Ма аллай затлагъа аталып, «Къарачай» газетде аны иги кесек статьясы басмаланнган эди. Аны бла байламлы Гербекланы Нюрлюню журналистлерини союзуна членнге алгъан эдиле. Эресейни журналистлерини союзуну членине. Алайды да, алим джашыбыз, кючлю, ёткюр джашыбыз, патриот джашыбыз дуниядан кетди. Аллах джатхан джерин джумушакъ эмда кенг этсин. Нюрлюню кёп адам таный эди. Не ючюн десенг, кимге тюбесе да, джылы салам бере, адамланы джашаугъа кёллерин кёлтюре биле эди. Игилик, ашхылыкъ теджей эди. Реабилитацияны этиуге тири къошулуп, миллетибизни тюзлюгюн джакълагъанды. Керти аламат, деменгили адам кетгенди арабыздан. Мен Гербекланы Нюрлюню эртдеден бери таныйма. Ол этген затны миллетге башха адам этмегенди дерча алайды. Бу перепись болгъан заманда, ахыр переписибиз, хар элде, черкес, абаза, ногъай, орус деп къарамайын, болгъан элледе да почталаны къулландырып, аланы болушлукълары бла къарачай миллетни санын билгендиле. Ары дери 200 минг болмагъан миллетни саны андан да кёп болгъанды. Нюрлю керти къарачай джюреги болгъан, деменгили, онглу алимибиз эди. Аллах джатхан джерин джумушакъ, кенг этсин. Аллай джашла миллетде кёп туусунла. Джанкёзланы Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Республикабызда адамланы санын джазыу барады. Чапаевское элде ол ишге уллу эс бёледиле. Андан толуракъ хапар бу сюжетибизде айтабыз. Республиканы ичинде Чапаевское эл уллу эллени бирине саналады. Мында администрацияны башчысы Тебуланы Маджир хапар айтханнга кёре, алгъын джыллада 5000-ден аслам адам джашай эди. Энди адам саны аны ёсгенди, дейди. Россия Федерацияны ичинде джашагъан адамланы санау ишлери барады. Уллу къралыбызда, бизни республикада да ол ишге къошулгъанды. Сизде, элигизде да бу иш бара болур. Ол къалай барады? Башланнганы 18-инден башланнган санау иш. Ол ишни арасына дери уже 53, 53 процентни ётдюрюп туралла. Энди санагъанлары аман тюйюл, юйге айланалла, неме этелле. Бюгюн кюн ауруугъа кёре кёбюсю телефон бла, онлайн бла санайла. Дагъыда билмеген, кёрмеген джерлери болса, юйлерине да баралла, юйлеринде да соралла. Ол орамда айланып, юйге кирип санап чыкъгъан этелле. Бюгюн кюнде 8000-ге джууукъ адам барды, примерно, элде джашагъанла. Анга кёре элни ёсюую иги барад, элде адамла да тышындан да келип джашагъанла да барла. Кеси эл, кеси да ёсген, 10 джылны ичине юч орам къошулгъанды элге. Кими джер бла кюрешген бар, кими мал бла кюрешген бар. Кёбюсю эм Черкесскеде ишлегенле да кёпдюле. Ол себепден элибиз иги ёсюп барад. Аллахха кёре, ма быйыл тёрт класс сабий баргъан школгъа. Переписде айланнган адамла, ол барысы да элден адамлалла. Орамланы таныйла, орамланы юлешип, бир-бирлерине, кеслерине. Эки машиналары бар, биргелерине айланнган, джюрютген. Танымагъанларын, билмегенлерин, кёрмеген затларын мында ангылатабыз. Бизде да домовой книгалада кёп зат джазылып турад. Ким джашагъаны, къалай джашагъаны. Юйде табылмагъан адам болса, андан табып, ол адамны излеп, къалайда болгъанын, мындамы джазылады, башха элдеми джазылады, аллайла да чыгъалла. Ну, кёбюсю джашагъанын да, ишлегенин да элден адамлалла, билген адамлалла да, аны бла перепись тынчыракъ этилип барад былада. Биз санауну бардыра тургъан джерге барып, анда къызла бла танышабыз. Ала Тежаланы Рита бла Тюрклюланы Нурзиятла. Ала эртеден бери да бу ишге къошула келгендиле. Хар нени да таплылыгъын биледиле. Юйлеге барып, анда планшетде джазылгъан соруулагъа кёре джууапланы джазадыла. Биз экибиз да келебиз, адамлагъа тюбешебиз, санауун адамны джазабыз. Ана тилибизни билемиле, аны джазабыз. Аны тышында да ненча сабийи болгъанын, къалай джашагъанларын, юйюню кесини немесин да, барысын да джазабыз. Ма бу ишни уллу магъанасы барды. Джашауубузну болумун кёргюзтеди. Санауун билебиз миллетибизни, къарачай миллетибизни. Санауун билликбиз, джашауун билликбиз перепись бла. Биз юйню иеси Эбзеланы Исхакъны жашы Хамит бла да ушакъ этдик. Аны юч къызы бла тогъуз туудугъу барды. Кеси да УРУНО-ну ветераныды. Сау болсунла къызчыкъла, былай элге жюрюп, ишлерин тындырып айланнганлары, бизни ёсгенибизни, къайдам, жарлылыгъыбызны, не болгъаныбызны, миллетибизни барысын да билдирелле. Ол игимиди, аманмы? Бир да бек игиди. Сау болсунла къызла. Юйге бир сабий къошулса да, ол къууанчды, ол ёсген затды. Анчады бу да переписде ёсгенинги, къайдам, къошулгъанынгы билип турургъа керекбиз биз. Бу эртдеден бери келген затды. Россияны эски заманындан бери этилип келген бу перепись, ол. Къайдам, чёп атхан, барысы жюрюген, иги жанлары къошулуп барып турады. Къайдам, энди мындан ары да боллукъду бу къылыкъла, бу затла, бу къошулмакълыкъ, бу берекетни береди. Сау болсунла, этген ишлерине бек ыразыма мен. Къыралыбызда баргъан санау иш бизни республикада да барады. Аны керти да уллу магъанасы барды. Къуру адам санын билгенден сора да миллетибизни жашау болумун игилендириуге болушады. Экономиканы, культураны кёлтюрюуге себеплик береди. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Жангылыкъла». Коронавирус ауруу бизни республикада кёлтюрюлгенди. Ауругъан адамланы саны кюнден кюннге ёсюп баргъаны бла бирге жашаудан кетгенле да жюреклени къыйнайды. Элтаркъач элге да келгенди бу ауруу. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Республиканы къайсы бир элинде да коронавирус ауруу жетмеген жер болмаз деп кёлюбюзге келеди. Элтаркъачха да келгенди. Хар бир элдеча мында да госпитальгъа барып жатханла, юйлеринде ауругъанла, дуниядан кетгенле да бардыла. Элге медпунктну тамадасы Кербекланы Аминат бла анда медсестра болуп ишлеген Бисилланы Лилия къолларындан келгенча адамланы чакъырып, вакцинация ишин да бардырадыла. Биз Лилияны кесине тюбеп, ишни къалай баргъанындан хапар сордукъ. Вакцинация бусагъатда адамла аз-аз этедиле, этмегенле, мында этмейме, анда районда этеме дегенни ары элтебиз, анда прививочный кабинетде этелле. Быйыл 70 адам ауруп сау болгъандыла элибизде. Аны ичинде 15 адамы кесибизни госпитальда госпитализированный болуп чыкъгъандыла. Энди тюзю да, ёлгенлерибиз да барды. Вакцинацияны этерге керекди, багъалы миллетим, келип этигиз, этмегенле врачха келип, ауругъанларыгъызгъа кёре, терен ауруу болгъаннга, противопоказаниясы болгъаннга этмейбиз. Этерге ишлегенле, ишлемегенле, жаш адамла, къарт адамлагъа бек керекди ол. Терен ауруу болгъаннга этерге жарамайды. Ну, аны докторубуз айтады, не затны кимге этерге болады, кимге болмайды. Келип, къарт адамларыбызгъа этилсе, бек ауруу тиймез ауруу, келип этигиз. Къартларыбызгъа дневной стационарыбыз ишлейди, процедурный медсестрабыз алагъа капельница салады, назначениясы бла докторну, келип этип туралла. 10 кюнню былайда дарман алып, кесибизден дарман беребиз. Тышындан келген назначениялары бла, кеслерини дарманлары бла келип этедиле. А кесибизни назначенияларыбыз бла этип, сау болуп кетелле. Школларыбызгъа къарайбыз. Школубузда кесибизни медсестрабыз барды, сабийлеге къарайды. Ауругъанлары болса, районнга ашырады. Уллу къралыбызны ичинде тап тыш къраллада да бу ауругъа прививка этдириу баргъанлай турады. Бу сагъатда ким да заманны артха созуп, ауруну келирин сакълап турмай, прививканы этдирирге тыйыншлы эди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къачны ахыр айы ноябрь келди. Аны бла бирге энди терен сууукъ да башланныкъды. Бюгюн тамблада бизни республикабызда кюнню булут басарыкъды. Орта тергеу бла айтсакъ, 14-16 градус жылылыкъ боллукъду. Алай а кече 2-3 градусха дери тюшюп, сууукъ боллукъду. Тау районлада хауа болум андан да сууукъду. Кюндюз 10-12 градус жылыу сакъланса да, кече ол 2-4 градусха дери тюшюп, сууланы бузлатырыкъды. Черкесск шахарда бюгюн тамблада кюн булутлуду, алай а жылыды. Кюндюз 16-17 градус, кечеле да 7-8 градусха дери тюшерикдиле. Кюнле джылы болгъаны бла таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.